kallid sõbrad , üks viis , kuidas me saame näidata kõige kõrgemale Allahile oma tänulikkust , on teenida teda ühe tema poolt kõige rohkem armastatud teoga , milleks on palvetamine . Allah on öelnud . hoidke oma palvuseid ja eriti keskmist palvust ja seiske Allahi ees pühendunult . aga mu sõbrad , kas te teate , kuidas me palvetame ? enne palvust tuleb meil mitu asja ette valmistada . meil tuleb teha rituaalne puhastus , vudu , panna selga puhtad riided ja seista puhtas kohas , olles näoga kiblasunas . pärast seda teen oma südames kavatsuse palvetada , siis tõstan oma käed kõrvade juurde ja teen takbiiri , öeldes Allahu ekber , siis asetan oma parema käe rinnal vasaku käe peale ja loen al-Fatihat ja siis midagi Koraanist , mis mul selge on . seejärel teen poolkummarduse ehk ruku öeldes Allahuakbar ning poolkummarduses olles ütlen kolm korda . siis tõusen ruku ust püsti , öeldes . siis teen ehk täiskummarduse öeldes . الله اكبر يسجودي تسلث ثلاث مرات سبحان ربي الاعلى سيستوزن سيرجل تستوما اولد السمال الله اكبر يا سيستلن ربي اغفر لي وارحمني واعفني وارزقني سيستن وست الله اكبر يسجودي تسلث ثلاث مرات سبحان ربي الاعلى siis tõusen püsti teise raka ehk valve üksuse jaoks ja teen uuesti kõike seda , mida tegin esimeses rakajas , kuid pärast teist sujudi istun ja lausun tašahudi , kuni sellega lõpetan . siis pööran oma näo paremale ja teen taslimi , öeldes . seejärel pööran oma näo vasakule ja ütlen sedasama uuesti kui palvus koosneb kolmest raka nagu magribi palvus , siis tõusen pärast esimest kolmanda raka aak, , raka jaoks püsti . ja loen selles ainult alfaa- , seejärel teen ruku ja kaks su- . ja istun viimaseks . või tõusen neljandaks raka- kui tegemist on nelja rakaka palvusega nagu aššää palvus , siis istun ja ütlen kogu tešähudi , siis pööran oma näo paremale , öeldes assalamo alaikum varahmatullah . ning seejärel vasakule , öeldes assalamo alaikum varahmatullah . selliselt oleme sooritanud palvuse õigesti